Is mise an Dr. Katrina Bernach ón Shanafobus na déise agus ha méon sotrach nóna a glasúir gan smáil le ógaí ó céalachar ón rangs na déise. So ha áhasarm a bheith an sa a gáilúdar ógaí agus sin caint faoin séhar nua a ha fáilsethe ag ógaí a ha ag obair mar bhúntóir in my last limni ó gáhíle sa dóig fáilterót ógaí go dtí limnach. Gormágad a Katrina. Tá mé limnach le tála agus mé héin mar an ggéana. Ná dúr caint féin leabhar úntaach sa há dúr takeamach ar marige árasáin. Aberling mar jouler ógaí cad a thugart tart féin séhar seo ag an bainte sa da hé. Well, an leabhar lonathe in árasáin. Mar an tedal áras an ollscoile agus unad cónathe Gaelinge mar bhíon rointas na hoscoil na haimplí na tíre agus nuair chumé den ollscoil me héin bhí anna chracha going san árasáin agus bhí na cuioine tachtar National Sauce and Zood agus ar nuin is na tréimhsí dín glasála bhí going Bhí na marcas bhí annach chud spáis goin chuna bheith macnamh agus smaoinmh ná raibh sé. Bhí annach chud dína macnamh siar dis na hiirléint a nína seanna léint. Na hiirléint is mála mé sin. Ná Aberlum ógaí an conas an bhfuil an leabhar nó an scéal sa de friúil ón ábhar eile nó os an séhar eile ha fáil se go dtí sa. Tá sé de friúil go leor sóm Katrina an dá leabhar eile an dá Laura ever had three Laurella fight check up Laura Starra come on Laurella Kuplex Catrish Dira Yegori Skola Shai Honna Laura Shin ach an Laura Shaw came Elena came Kain Sanish Hochdig plus Shaw done adult reader nach severely yeah and Toganach and Tesoganach son of see the false agus the Janet Dalton Kain mar journey to a mach sa down a hom son leis nor raga to an Janskal now ken the hog sé Louis to an Jean Glasal agus grabama got kind of a macna because féchan sheer ken the hog sé ort an our so skrif Stoch stachas amach beidir gábhlíon agus an chlóir chunach de bacht Bíidir a leir dréachtain agus bhí mé má le dréachtain agus mí déanach an sa Mar ní bheith is a go son cahuain breis isteachhartach há sé léite gom léic mé an profís ar hána sé amach ach ní cheapá é sin há luas maireach leis agus bogann sé go tapig agus há sé anna bhealtach mar scéal háann sé go mórlam agus ní hiicá sin an scéal go raibh tú má lá léamh nó a chuir le chéad. Stocha Chúsáid mé sé her Roddy Doyle mar spraga nó mar sais taide chunéana mar léig mé Laura Roddy Doyle léig mé Laura Roddy Doyle na bliantachin agus an son in mé eléamh ar an son agus mé a réitúd an Laura son agus stocha gur dhéon Roddy Doyle sais réhlód a gúsaí litrathe ón chorágs an dialogue sinna úsáige. So sais blaise de sin há sa leabhar leúna dé. sé mar bhain mis mar léthór anna hangabes agus bhilthing do aontaine agus daoine san ísgrúpas annach go háirithe é léamh mar tugann sé raireach an saoil ré líocha has an ollscoil. Bheith tuairimí ag daoine faoi rodí beidir cosúla Brightside Revisited agus é siúd siar sa stair agus é seo saoil ollscoile na inniuh nó beidir rih COVID agus leúna dé nó a bheith COVID ar neis mar bhí an ísgrúpas an búilte go donna le COVID agus le saoirse persanta agus mar sin de. Now an raibh seola go fós den leabhars. Bhí seola leibhethe going ach faríor bhíoring chur ar eiló agus bhí sochas san arach mí feabhar a bhéidir a brethir ar chuntí stáin ach Péis han leabhar fáil sin is agus sin agus luú tú san cuasaí sláinte agus lehéad agus is socha gur ceisté seo hásáis wanneer doelánach, but niet kerst darfach is toch. Ga dit na doelán wie oost te hoor. Ik schreef een lauwer sa. Le leigna dín lasala nach raibh a gut nar bhítú ag scríomh catfish nó ar nó an leabhar star curriculum chunas mar bhíon an taithí de friúil a gut mar scríóir.
Stocha bhí céimchan ceing orú céimchan cúil bhí a háirteagam ó thaobh a mbeidh ábalta é a chur na rúnt don ísgrúpa an éas ógánig dína fásta agus beidir an sppraga bhí gom héin ó an Saoiroscoile bhí gom héin ach é an nua ísú stocha agus an technolíocht a chur stachan agus rudí beaga agus déanann tú é sin go processtólam go háirithe na dúsláin a bhíonn ag maná ógan na lingasa agus iad ag dul amach agus na fáimhna chuile beidir daoine chuir stifisteach na chudí agus conas mar réitíonn siad agus beidir an céad bóchail cara agus cá dainn tú le sin nó agus an son an caiilant idir an saoil nó ollscoile agus rudí a bheith arsúil Somália. So déanann tú é sin na stólam ar chliath thar bheith éfachtach. Ná is muoineh chun caing ar pe saothar a bheith teacht ó de fiann. Cad áráid go gut an céad leabhar eile a bheith teacht ar an saoil nó bhfuil na síalta ann fós. Ní léon síal ann fé láthach bhhailm beidir is bralam a bheith pléile drámaíocht chumá agus bhhailm beidir drama a bheith arúnacht a bheith beidir an dégóirí ríist. Is léir gur bin an ísgrúpa go bhfuil spéisiir lethe go tunta? Well, is tócha taí go a bheith pléile le beidir 5 bliana Comeachta chu dáma methe. Agus is bralam a bheith pléile agus is tócha gur bhfuil beidir rointain gúsgur bradam a bheith pléile mar bhfuil mé beidir beagáí mí a bhí mé héin. No, habar son. Ach an stílscrín áireachta bheith sé de friúlas tóchan ar há tú scríomh do riine níos óige ná mar bheith sé agus Aberling faoin stíl scrín áireachta hasa leabharsáach. Dúláán an a bhór a bheith sin agus bhí mé nervhíseach golóir in áiríire Catriona á chailsiú mar so ha annacha cainte na léanta sa fé ha téirme éigent technúlar ach stocha an nós a bheitán ná nuair bheith daoine caint go gahadíist focail nó coracail béirle isteach. Trastángúach léon siad. Trastángú, ach bhain dúirt me lem héin go nhéning íireach de chur in san síbhas nádúra. Agus tá sé trasna mar sin. Agus ón caint bhíon ach chluisin de gomsa Somália agus ag arachta sí agus istígann sa nar chluisin tú daoine ó go leir Gaeilge go meascann siad suas an dá á sin níos múna códhhalar tú is rud a bhd níos nádúrtha é. Agus sin an titl atá ar anis a meascann Loch Léinn. Códhhalar tú. Agus trastángú nó translanguaging sa bhéirle. Agus is há sé sin sa zeitgeist fé láthair ó thaobh cuasaí tanga agus tangóíochta. So há tú ag an am ceart ag plé leis an rud ceart agus bhí sé anmha bhí sé tharbheith éfachtach is dá agus réalaíoch. Bhí mé nervhíseach go leor is smaoinemh ar ailsiú dhéanamh sin mar nadar fós chun is a ghlacha daoine leis an sais meascáin sin Beic sé sa múl ach idir an ládrocht sa scrín áireacht agus ládrocht an scéal is rud anmha a hása leabhar seo bhfuilting do aon duine é léamh agus cógáardachas leat. Na ceist beag go bháin eile nach man le seo néchar caithead na mé méidir sú leis an céad lúbín eile. Well, mé héin scríg mé héin agus é dá lúbín an sannig dar a táraigh nar bhí sé a going ar an íochailtúr sin mion lúbín a bhíon sannastoch ach leúna é má há tarachtas nó má bhégan tarachtas é gaiileáir na is tóla mé chail galamh agus blátlia ó Chansnáiríonn Stocha beag go hainge chuirteach ar chomórta sí beag 10 míle duine go reachtas na bliana agus an taobhfuí chomórtas an reachtas an chiad peor go méid an trachtas tarlú ríist an taobhfuí a bhuaigh na chomórta sí ag an géidirachta seile be sé lán tailtecha. Beag cinnte agus gur míle maith go tógaí bhí sé úntaach bheith leir le trachnúna. Gur míle maith go